Hai guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita lagi ngejemput temen ke salah satu kampung terpencil di daerah Kulon ya, daerah masih desa Sindang Barang. Suasana mencekam banget, serem, dan kami mendengar suara yang tidak biasa saya dengar gitu ya. Suara yang cukup aneh. Coba dengerin pemirsa ya. Coba dengerin. Saya coba untuk buka kaca jendela saya. Guys, kita lagi nungguin temen nih. Jalannya cukup rusak, cukup parah. Katanya suruh nungguin di salah satu ujung jalan yang udah dicor, tapi kesananya udah nggak dicor lagi. Kita berdua di mobil dan nggak tahu entah suara apa itu yang kita dengar. Cukup aneh, nggak biasa saya dengar. Cukup aneh banget. Masa di salah satu sawah, nggak ada perkampungan di sini. Soalnya daerahnya daerah terpencil ya. Serem banget. Saya mendengar suara yang nggak biasa saya dengar. Serem banget ya pemirsa. Dengerin ya pemirsa. Ini saya sama teman saya lagi nungguin. Teman saya lama banget, ini posisi jam 1:30 malam. Gua nggak tahu harus pulang atau nungguin. Coba pemirsa dengerin ya. Suara apa mungkin pemirsa tahu. Suara. Gua ngeri banget dengerin pemirsa. Dengerin lagi pemirsa. Tah, mangka. Tah. Tah, sanon tah.